Sean todos bienvenidos a este nuevo video del canal. Y pues sí, golf se refirió mucho a a lo que sucedió al principio de cuando entró a la industria y cómo él lo vio desde su perspectiva así que esto no te lo puedes perder ya que tuvo unas grandes declaraciones por otro lado tenemos muchas novedades de Mew de Max Tool de Weeps Love y de muchísimo más así que quédate y entérate de todo y no olvides suscribirte al canal si no lo has hecho y compartir el video para que esta gran familia siga creciendo y deja manito arriba si te ha gustado y si en algún momento te salta algún anuncio no olvides reproducir ya que es una forma que también ayudas al canal y bueno y si más chicos comenzamos comenzamos y es que we Best love Sacó un avance de lo que veremos en su siguiente capítulo, y es que lo que se viene es algo sumamente rompecorazones. Ver la actitud de Shuji con Shide nos hace ver el gran amor que se tienen, pero a la vez la tristeza que siente Shuji al encontrarse con Shide y estar tan resentido. Por el engaño que él siente que fue afectado. Así que chicos, qué pensaron de este avance que nos lanzó Witch TV sobre el segundo capítulo. Ay, es que ya quiero que sea viernes para ver por fin ese segundo episodio que tanto estamos anhelando ver. Y por otro lado, Cole nos regaló una hermosa entrevista para Surjaso donde él estuvo de invitado y donde nos contó muchísimos detalles que ahora sí vamos a disfrutar totalmente subtitulados al español. Déjame saber cuál fue tu respuesta favorita. เริ่มต้นดีมีชายไปกว่าครึ่งการทํางานหรือว่าการใช้ชีวิตถ้าเกิดสมมุติเราวางสเต็ปแรกของเราเนี่ยเอาไว้แบบดีสเต็ปต่อไปยังไงก็ออกมาดีครับสเต็ปแรกของการเข้าวงการบันเทิงตอนนั้นน่าจะเป็นมองสาตอนนั้นเราไปแคสโฆษณาแล้วผลงานต่อมาก็จะเป็นมาเฟียเรื่องมันก่อนครับตอนนั้นเล่นเป็นติจสระตอนเด็กก็ ค่อนข้างกดดันครับเพราะเราก็ไม่มีประสบการณ์ในการแสดงต้องมาเจอกับพี่ๆนักแสดงเกืองเก่งเราก็พยายามทำในสุดของเราให้ดีที่สุดนัจากนน้าประมาณปีสามเราก็เริ่มไปแคสทันทายเดอะซีรีส์ดูครับพอไปแคสก็ได้รับบทเป็นไทครับผมอย่างตอนซีร okay. no we ีส์วายก็จะมีแบบความยากแต่ว่าคู่ของผมก็คือพี่มิวเขาเคยมีประสบการณ์การเล่นซีรีส์วายมาแลองเขาก็รู้ว่าเขาจะต้องทำยังไงให้เราไม่เครียดมันก็เลยทำให้แบบการทำงานในซีรีส์วาย ถึตงตอนนี้เราก็รู้สึกว่าเออมันก็เป็นสิ่งที่เราสามารถทําได้ดีเวลาทําแล้วมีความสุขด้วยก็เลยเลือกที่จะเล่นเป็นอาชีพอย่างมั่นจครันตอนแรกเราก็เป็นคนร้องเพลงไม่พอร้องเพลงเพียนเ,เลยแต่ว่า เราก็พยายามฝึกร้องพยายามฝึกเต้นบุอยาที่เห็นว่าเราพัฒนาขึ้นนะจนถึงงานคอนเสิร์ตของตัวเองครั้งแรกเราก็รู้สึกดงใจในตัวเองมันไม่เสียดายเวลา2อทั้งหมดที่ครรู้สึกดีใจที่แบบมีคนที่คอยสนับสนุนเราเยอะขนาดตอนอายุ30ก็อยากจะทำงานในวงการไปเรื่อยๆเพราะนั้นการดูแลผิวสเต็ปแรกน้องสิง่งนี้คัญมากๆ ที่เราไปทํางานต้องเจอคนเยอะหรือว่าต้องเจอบทอะไรต่างๆจะทำให้เราเกิดความเครียดได้หรือว่าเจอแสงไฟมันก็ทำให้หน้าของเราอาจจะมีรูดรอยได้ด้วยจะใช้ s o ว a ซูเฟิร์สแคร์แอคทิเวทติ้งเซรครับเพราะว่าตัว First Care ตัวนี้จะช่วยทําให้สกินแคร์ตัวต่อไปมีประสิทธิภาพและก็สามารถ ดูดซึมได้ดียิ่งขึ้นเข้าไปช่วยปรับสมดุลผิวหน้าของเราทําให้หน้าของเราเนี่ยมีความชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้นโดยในตัว first care ตัวนี้เนี่ยก็จะมีไข่จริงด้วยทําให้หน้าเราเนี่ยออกเาไว้แล้วก็ทําให้แก้มของเราเนี่ยมีความนุ่มมากยิ่งขึ้นด้วยถ้าเกิดใครไม่เชื่อเนี่ยก็มาลองจับดูนะ hey. Espera, aún no hemos llegado al final del video, pero no olvides suscribirte al canal si no lo has hecho y activar la campanita para que te lleguen todas las notificaciones de los videos nuevos que subimos todos los días al canal. Continuamos. Y así como lo dijo Col Mew. Es la persona quien lo ayudó a que no se sintiera estresado al estar dentro de una serie BL. Por otro lado, él se siente muy afortunado y es que en sus palabras refleja todo el esfuerzo que él ha pasado para llegar hasta donde está. Así que déjenme saber ustedes qué pensaron de esta mini entrevista dada para Sul Y es que en la novela de Quip's Love, Number One for You, en el capítulo extra. Relatan algo que jamás vimos en las escenas, y que, pues, está buenísimo, chicos, porque textualmente lo que dice en la novela es lo siguiente: Shuji murmuró Gao Shide. Los vagos susurros fueron rápidamente abrumados por otra ronda de besos, como si estuvieran conectados entre sí. Retiraron sus manos detrás de la espalda del otro y se quitaron sus abrigos y camisas uno del otro. Fueron dejando los zapatos y calcetines en el suelo del pastillo. Como dueño de la casa, so Shu Yi besó a su novio mientras regresaba a la sala de estar y lo guió hábilmente alrededor de los muebles de la sala hasta llegar al piano colocado frente a las ventanas. Ambos murmuraban entre sí, dejando salir pequeños susurros. y, respondió aquel beso que apretaba sus labios con el hombre, el cual encendía toda su pasión en su cuerpo. Yuji pensaba en su interior. Jamás pensé que Shide fuera una persona tan impulsiva, pero luego lo medité lentamente. Claro, solo yo puedo hacer que una persona que parece siempre tan tranquila y sensata, pueda perder el control. Ay chicos, imagínense que hubiéramos podido ver esta escena así, los dos ahí pasándose por el piano y, y por la sala de estar. Chicos, qué emocionante. Déjenme saber ustedes qué pensaron acerca de lo que sucedía en la novela en la primera temporada. Ay, es que qué emocionante. Déjenmelo saber todo en los comentarios. Y es que el Max Tool vuelve a ser tendencia. Pudimos ver la actualización de Tool, donde puso que nada cambiará por el amor que siente por Max y es que después de toda la polémica que se ha generado después de esas fotillos que estuvieron pasándose por ahí eh, se tenía mucho temor de que el Max Tool llegara a tener problemas o que se llegaran a distanciar pero todo eso ha quedado atrás después de la publicación dada por el propio Tool en sus historias donde dijo que nada ha cambiado absolutamente el amor que siente por Max y lo mismo lo puso Max quien agradece el amor de tú, y es que estos chicos se hacen querer solamente como fans. Tenemos que respetar todas sus decisiones y, sobre todo, su vida personal. Así que déjenme saber ustedes qué pensaron al respecto. Hey, espera, aún no hemos llegado al final del video, pero no olvides suscribirte al canal si no lo has hecho y activar la campanita para que te lleguen todas las notificaciones de los videos nuevos que subimos todos los días al canal. Continuamos. Y es que Dudu cambió de look y para variar se fue de paseo, no solamente él, sino con sus amigos. Y esto ha dado mucho de que hablaría, que demuestra que está cambiando muchísimo. Así que déjenme saber ustedes qué piensan de las últimas actualizaciones que se han estado dando por parte de Dudu. Y también a la vez, para Lin Chen King también cambió. Sorpresivamente Zulu, ¿qué piensan de esos looks que se cargan ahora? Se ven realmente muy guapos, parecen salidos de algún anime o manga, ¿verdad? Así que déjenmelo saber todo en los comentarios. Y es que el cao turbo. Por fin ya está volviéndose todo una realidad, ya que ya se dará por fin la conferencia de prensa para su serie. Ay, es que qué emocionante poder ver una serie con ellos, ¿verdad? Así que déjenme saber ustedes qué piensan de que ya estamos a la vuelta de la esquina para ver la conferencia de prensa oficial de la serie, donde ellos dos serán también los protagonistas. Y por otro lado, Neo y Bright por fin se siguieron en Instagram. Y es que esto nos hizo sentir bastante contentos. Porque ya era hora que se sigan, ¿verdad? Ahora solamente falta ver algún tipo de interacción entre los cuatro, ¿verdad? ¿Cómo sería eso? Sería muy emocionante. Aún así nos sentimos muy contentos de ver que ahora sí los dos ya se siguen en las redes sociales. Déjenme saber ustedes qué pensaron. Y bueno muchachos, nos vemos en el siguiente video. No olviden suscribirse al canal si no lo han hecho y compartirlo para que esta gran familia siga creciendo. Nos vemos en el siguiente video. Chao, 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 chao.